Coba itu lihat tuh sampai bergunung begini Romana hasilnya tuh kita ngoret tuh. Coba kebangetan banget dah. Gue mah heran banget dah. Ah, gila. Oh, iya ngoret tapi segunung gini kita. Kita mau kudunya di gerobak lagi, lo kan lagi kita gotong-gotong aja ini. Edan, gila. Oh, iya, sampai gunung gini lagi kita rapiin. Iya, biar kelihatan rapi, biar kelihatan kagak namanya jebrik banget sih, kagak ada ular kobra kalau mana di mana. Kalau di nyarang kan kita repot ya kalau mana. Ya, lah, berat lagi dah. Oh, masih sini. Lah, enggak. Ah, ada yang jatuhin apa ini? Lah. Nah, akhirnya kita nyari gerobak roman-romannya. Iya, biar gampang itu bawanya. Lah, elah, kalau kita bawa lagi ajak ujuk sampai berat banget. Gerobaknya besi semua lagi ini dah. Iya. Biatok gua romannya narik gerobak. Ilah, oh, bener-bener dah, bangetan banget dah. Bantuin ngapa tetangga ini kagak dibantuin pisan kita ini. Kita lagi dorong gerobak ini. Eta. Allah, bener-bener bangetan banget dah. Kita mulu romannya yang bebenah. Apa-apa kita, apa-apa kita. Semuanya bersalah, gua mah heran banget. Kita mah maksudnya biar rapih romana orang lewat ya biar pakai kobra. Iya, kita lagi aja yang bebenah. Gua mah heran banget dah. Ah, berat banget lagi dah. Ah, bisa nanti urut ke pinggang gua dah, ini dah. Ah, gila, ah. Kita akhirnya nggak putar-putar sini ya, besok kita urusan sini udah, aku di kafe banget dah. Udah. Bang, gua udah berat banget. Cara ginian. Ah, mandi aja pengangguran ah.